Belê, programê Bigeyro Bivîn ra yewna dor merheba. Şima xêr ome, sarê çimon ser ome. Bigeyr Bivîn ino hefte ome ça? Ma ome Tuncelî. Şima zî vînên peynîyê ma di pey rindîya xwu, pey weşîya xwu awa Munzur, royê Munzur ha şina. Ma ka ome Tuncelî di, ma onîyên Zazayon Tuncelî di hey sekên, heyatê yin senîn a, kulturê yin, edetê yin senîn a, ma derheqê inon id asayîşî weşon şima ver. Biyêrê ka ma pîya Bigeyr Bivîn di bigeyr û bivîn. Belê, Bigeyro Bivîn di Tuncelî di gêrayîşê ma dewam ken. Eka ma ome îtya di yo heywankarê ma est. Merheba tir. Merhaba, merhaba. Senîn, durum senîn? No rind o, sağ olasın, sima rind ê? Wele ma zî rind ê, Heq razî bo. Ma se, ma gêrên, ma vînên, ma ome ma îtya ti dî ka. Ti se kenî îtya de, merheba? Xêr ame. Ma îtya de xo rê malcîna çeyî kenîme. Malê ma çeyî yo. Îşte kara ma, tîcaretê ma têde nî mal ser o. Ma îtya de namê dewa ma Zarug a. Zarug, namê dew. Zaruge. Ci rê vanê, Tirkî ra Yakatarla vanê. Miletê dewa xo, dewa ma têde tal a. Çenda serrî yo ma îta dirîme, ebe di cîranon hayvancînî kenîme îta de. Dewa ma têde bî tal, dewletî kerd tal. Dewa şima nizdî wa îtya, nizdî ka ya? Dewa ma îşte raa ma îta ro nîya sona. Îta ra 9 kîlometre daha dûr a. 9 kîlometre îtya dûr a. Îta ra dûr a. Vazuxî rê 23 kîlometre dûr a. Pekî, mi va, heyatê şima dew di senî şina? Yanî mesela şima sêr sibe vurzenî, yenî îtya çekên, hewa weş, tabîat weş, her çi weş. Yanî heyata dew senî şina? Mi rê ayrı vajî. Ya heyatê dew zaf rindek o. Yanî ma çenda eser o arê ra şehîrû nêsonîme. Dew tamamen doğal yaşamış bena. Her çî tu çê to ro. Yanî qatixo temîz, her çî temîz, çeberê to dir o, milet teber ra kiloyê goşt nişkîno biciro ama çeberê ma tu vênena îşte. Her çî, her ca goşt o. Hemce zaf o, sit zaf o, îşte ron, ron, îşte tereyağı vanîme îşte, her şeyin orijinalî ma dir o. Aw weş a, he? Awka xo pak a, awa xo pak a, îşte tabîat de, qedê tabîat esto, milet sono top keno, ano xo rê roseno, zimistan weno. Şima şinena pîknîk mîknîk çi kenî tîya de? Ma îta zaten her heyatê ma têde pîknîk o. Kinarê çem Muzir dirîme, wertê yeşilligî dirîme, wertê heyvan dirîme, pîknîk no yanî. Ha, o mi wena. He, heyatê ma tam doğal olarak pîknîk o. Ho kinc mi wena. He, oy pîknîk o. Wînenê ci. Bî, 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 bî. He, ci ra az ki îşte. Tu teber ra çî yanî nêvênena. Tabi. Niyetî ez pontor mi buer ha. He, weno, weno. Weno? Kay keno xo rê, kay keno. Kay keno. He, se, bî, bî, bî. Îno sitê xo lîto xo kerdo mird, nafayê xo rê kay kenê. Ge, bî, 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 bî. Çita est îtya, bizê yon, çend heb bizê tê est? Yanî çend heb heywan mal tê est? Îta na deqa 170 mala ma esta. No malo damizlix têde malê sitî yo. Der beno. Yavruluyê xo têde estê. Îşte malê ma daha qerebelix bî. Yanî nejdî 300 mala ma eştbî, ma xo rê mecbur mendîme rot. Rot, he? He, yanî çunkî Vacuxe de ca çin o zikimî. Tîya raşt ya, yo ca zaf hol yanî. Evet, evet. Debon her çi tabîat, ti aw biwaz aw esta, her çi esto. Her çi esto, her çi esto maalesef. Tuncelî raşt ya zaf rind e yanî. Zaf rindek a, her çî xo zaf Ma her kes, ma hemî kes dawet bikî tîya, ma vaj bîyerin, he? Yanî Tuncelî ça zaf rind a, her şey zaf doğal o. Her çi tabîat, her çi tabî. Mordem yeno ta sağlık vêneno, raştî hênî yo. Tenê kî huzurlu bî daha beno rind. Bon, bon tiz ina sihetin, ti ciwoneke, ti goneke. Ma evet, ma îta de sağlıklıyme, rindîme. Îşte ma tenê zor o, tenê îşte nîya qilêrin o, îşte qilêrin o ama îşte îdare kenîme artık. Her iş, her iş kotilîna xo esta, cayê xo kotî esto. Peki, ma ti zaf teşekkür kenî. Eyvallah, sağ olasın. Kamera ma hay tîya de ti çoyir silom kenî bikevin. Vallahi der û ciran, mileto, er qum, kam esto, toplumê Dersim, kam nas keno, kam îta onun sevda xo esta, her kesî rê selam biro. Herkesî rê selam. Herkesî peyser bêro, dewonê xo rê wayir vecirê, jar û diyarونê xo rê wayir vecirê vanime. Herdê xo tal mekirê. Na zengînîna tay dîna de qe cayê de çin a. Aynen öyle. Herkes bêro wayirê xo rê wayir vecirê vacime. Peki, ma ti zaf teşekkür ken. Ti heywananê xo îdare bik, ti rine dewam bik. Hadi Allah selametî bitir. Merheba ti. Merheba, tu wes bi. Tu va ez se kena? Abi, dest. Sağ olasın. Va ne var? Se ken, durum senîn? Vallahi durum fena nîyo işte. Usar o. Milet xo rê sono dewo, işte dewonê ma de kes çin o. Dew boşalmış bî. Hîn dêrî çê estê. Genc menc pîyer ramesîye. Genc menc çin o işte. Xo rê nîyê ki tawo de xo rê usar sonê dewonê xo zê qistacû. İşte xo rê ten mal çê xo esto. Hîn xo rê dosenê gelir kaynağı. Nomê ti xêr ib? Namê mi Xidir o. Xidir, ti se ken, çi gurî kenî tîya de? Ez de muxtarê dew o, na saete. Muxtarê dewe Zarog e? He, muxtarê Zarog o. Senîn dewe şima rind a yon ne? Dewa ma zaf rindek a. Zaf rind a. Zaf rindek a, ya. Keşke zamanê sima biro vejim dew, dew de ma. Ma yen, ma dewe şima zî gêren, nomê programa cara bigêr, bivînê. Ma yerin, ma gêrin, ma vînê. Ma zaf rindek ê, na usarê miletê ma beno zaf işte, arıcıyê ma yenê, wayirê malçî yenê işte, gurbetçîyê ma yenê işte, yenê xo rê fetelînê sonê işte. Hani az da olsa, çok da olsa, xo rê dewonê xo vînenê. Tabii ya, dew wes, dew wes. Şarşin seron se ken şeron ya. Wa bîyer dewon nê? Ya o şehirên da xeylê şî, şehro tawa çin o işte. Nika işte milet yeno xo rê peyser bêro. Milet tawa çin o, feqîr ê, bon rijî, nika bono virazê rê perê çin ê. Se kerê xo rê yenê fetelînê xo rê zê garîbano, xo onca darnê peyser sonê. Şima nika heywanan den arê yo ca. Ma şima zaf den nêpê, şima heywanan xo miqatê xo bivên, dewam bikerin. Şima çik von bon, kamera ma hay tîya de, ti çoyir silom kên? Pêro miletê ma rê, Dersim Haq rê, pêro nîya kam esto, pêro zaf zaf selam kenîme, pêro va bêrê Vacuxa ma, bêrê Dersimê ma, bêrê Pulurê ma, bêrê dewonê ma bifetelêrê. Pêro kam yeno se xêr ame, çimonê ma ser ame. Biyerê tîya weşî bivîne, rindî bivîne. Rindî bivîne, her zaman bêrê, en azından jubîn vînenîme, daha ma de rindekî bena yanî. Peki, ma ti zaf teşekkür kên. Ez zaf teşekkür kên. Sağ olasın. Teşekkür. Allah. Ma dewam kên, ti zî bon heywanan xo ra. Hadi Allah. Mar dest xus. Dada vay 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 lemine vay vay vay. Mi ti zaman mandimi vay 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 lemin vay. No dewrê ma berz kenê vay lemine vay vay vay. Dewrê zalimî zidano vay vay. Dana xanima se beno xeqo xeqo. Ma car kerdo to bê ma direse wî xeqo xeqo. Ma bê kesanê orte de mandîme de xeqo vay vay. Belê, gêrayîşê ma dewom kên, ma hay dewon de, ma îtya d onîyên, zazê ma hê dew se kên, ika yone meymano hocê ma do. Merheba tir. Merhaba. Se kên, durum senî? Rind o, sima wes bê, Heq razî bo pê mi, birayê mi. Allah razî, ma ome, ma şima dî, ma pê şima bî şa. Heq razî bo, sağ olasın. Namê ti xeyr e baba? Namê mi Zeynel o. Zeynel. Zeynel, ti îtya se kên, durum senîn? Îta de îşte xo rê çi emin nîkeyme, resperî keyme. Morabon, her çin o. Xo rê nîrê hîrê îşte bütün dewijan xo rê îşte morabanî keyme, îşte ju dey gun, hîrê gun danê ma. Devazu rameyme, pîk rameyme, wenca rameyme. Xo rê mal keyme wê, malcî nîkeyme, resperî nîkeyme, başka tawa nîkeyme, ju kî îşte ez kî dedon. Dede, evet, ma persê va Zeynel dede. Evet. Ti şinasnen îtya de? Ez îta de, mesela ta 400, 500 serra daha ravê pî kalkanê ma ameyî îta, na xizmeta îtay kerda. Kilamê xo ti bi xo nusenî yon kilamê vercu ti aynon von? Kilamê ma, kilamê dewrûsanê vernanê, mesela Sexataymî, Yunus Emreyî, Teslim Abdalî, Pîr Sultanî, Sexataymî, Yemînî, Huseyînî, Dewrêş Mehemedî. Yanî zaf velhasilî ki yanî bütün ma rê mesela pîyanê kalkanê ma kitabê de nîyanên tey est bî, girs bî, bütün pêro deş bî, pêro tey, pêro ayet hedîs bî tey. Îşte pîyê mi nû wandî, pîyê mi nû dedê mi, kalçê mi wandî, kalçê mi ra pîyê mi rê mandî, pîyê mi ra ma rê mandî. Ma bütün yazmışı defter kerdî. O kitabî ju ma ra gut berd, nêno vîra mi, ez doman bîyo. Îşte amay pîyê mi ra gutî berdî. Mi nû dês mês bütün pêro pîyê xo ra mi yazmış kerd gut. Ti qizonê xo, domananê xo rê musney yon nêmusney? Tabî musneyme, domanê mi nî ke cinenê vanê. Yê kî canê ma qeş kenê. Zaten xo ra na dewe komple pêro canê ma qeş kenê. Pêro zonê ma qisey kenê. Tabî ki ma tirçî mirçî qeş nîkeyme. Eka ma gueştarîyê kilomonê Zeynel Dede kên, şima zî gueştarîyê ci bikerên, ma teqîb bikerên. Pîrê ma yê bîyo meymanî, pîrê ma yê ma rê bîyo meymanî. Ma ci rê nîyaz kerdî, ma ci rê nîyaz kerdî. Ci rê vinderdim riz û minetî ya pîrê mi, bê pîrê mi. Derdê ma rê derman kirî, wey pîrê mi, wey Xizirî. Cayê ma pers kenê, cayê cerseganî, lemin lemin cayê Heqî. Cemê ma yê girêdirî, cemê ma yê girêdirî. Îqrar îmanê ma bivînê, pîrê min o, pîrê ma beyê. Kota ma ver pîrê ma yê, mefindirê bêrê pîrê mi. Ti îtya de se kena, ti roniştîya se kena îtya? Se kir ki, nişon kar bikir. Nişkin bigêrî? Nişon. He? Nişon kar bikir. Nomê ti xêr, nomê ti çitur? Quma. Qum, Qumrî. He? Xala Qumrî, ti çend serrî ya? Ez 80. 80 serrî ya? Maşallah. Yo emir berda ha? He, ömür. He. 38 doğumluyum. Nomê na dew çita bi? Dew Çêdak. Çêdak. Ti çend serre en dew de? Xo zon nêzon na dew de. Ti en dew de bîya, he? He, na dew de bîyom pîl. Tabî. Senîn dewê şima senîn a? Dewê şima rind a, weş a? Dew ma rind a, ma dew ma seke yeşillik her taraf. Gene ha rindek ê. He. Vercu senîn ib, vercu tarîx id mesela dewê şima senîn ib, dewê şima rind ib? Hey, dew ma rind a vonda. Yeşillik o, namê xo mi ci rê va. Yasê xo ci rê va. Çend doman ti estê? Ta hîrê tên layîçî, di tên çênîçî. Pîyer zewicî. Merd. He, merd. Homa rehmet. He. He, zewicî, jûyê de mi berd xo rê kot çiştî. Ko de nîbî, esker berdo, o ku verdo ra. Eka nome program ma Bigêr Bivîn. Ma gêrên, ma fetilîyên, ma îtya d vînên. Ma ome ma ti dî, ti çend hina şîrinek onîyena kamera ma wa. He, bina şukir, bina şukir. He, amay sima ez dîyo, he. Sağ olasın. Eyvallah, ma ti rê zaf teşekkür ken. Sima rê yar bol, bira, kose ku jê domananê mi rê omed. Dewê şima zaf weş a, zaf rind a. De ama hawa xo rind a, awka xo rind a, her çîyê xo temiz o, rind o, hawa temiz a. He. Ê sima? He. Ê sima rind a? Dewê ma zî rind a. Rind a. He. Ti zon ma ez Bîngol ra wa. He, Bîngol, zon Bîngol nas kin, nas kin. He. He. Ma cîronê şima yê. He. Ma ti rê zaf teşekkür ken. Ti ha îtya de, ma ka dew id gêrên, gêrayîşê xwu dewam kên. Ti zî îtya de ruş. Tamam? Yo, ma ana dêst xwu, ma dêst xwu tîşon kamera rê. Hena dêst xwu tîşon. Dêst xwu ha. Alo, merhaba. Merhaba. Namê ti xeyr? Namê Munzur o. Munzur. Nê, Munzur Baba ra gurto ha. Munzur Baba ra yon Royê Munzur ra? Royê Munzur ra gurto. E, wirdîn ra zî gureto. E, o Munzur heyta ra şiyo, heyta ra kal Sus esto na, hana dewra cor. E. Çoban biyo. Çoban biyo, mal koy berdo çirayno ardo. E. Ma a zaman yani mal koy diyorlar, bilmiyorum. Sonra yeno mal peruzan derken, xatuna xo ra vano ki, na va axa, Emin axa, Emin hewla wazeno. Allah Allah, axa haz dono, koy tu zano. Xatir nêriznena. Pozena hewla, xavlî erzena ser, beno vîn Muzir. Beno vîn, he? Beno vîn, sono, sono ke Hacı Dede sizde do. Sizde do xo ke emine xo ser keno, vano no, Muzir no mi ser o, çoban. He. Tavlî dano ya ke bahar ci ra dimîno. Hona germ a ha. He. He. Neyse. Tuzu to ama mi va se ke işte xatuna xo ra minet kerd, hewla pil to rê mi hewla ardi. He. Sağ olasın, var olasın, Allah daha keder vermesin diyor. Velhasıl işte. Velhasıl nomê xo uca ra gena? He, namê xo uca ra gena, he, bira. He. Peki, ti vaya çend serrî ya? 90 ra zêd o. 90 ra zêd? Ya, ya. Maşallah, ti neway nîyê ya. 90 ra zêd o, çiki çay. Doğum xo sekom de yani 90 ra fazla o. A zaman de tu zana da, hukmat verî nîn bî. Tu ki bir 9, 10 serrî hona qayt kerdinî. He. Nika nîyo, nika do, nika wextî de qeyd kenî. Aynı qeyd kenî, aynı. A zaman hên nêbî gorem to ra. Peki ti neway serra hay in dew de, nomên dew şima, Çedek? Çedek a. Ti neway serra Çedek de? Neway serra ki na, hani ana, ana band hani Çedek. He. Ti îtya de bi, ti îtya de bî pîl, ti tever nêşî? Nê, tever nêşî. He, çira dew weş a ay ra? Dew rind a, dew se vana vana. Hawa dewe. Wemine dewe. Cîranê na dewe. Xidîyanê na. Her çî ti weş. Ha, tabi her çî xo weş o. Ya. Otir ma her kes dawet bik wa bîyer dewê şima. Ha, kes kena, kes kena, kes kena. Baba, xonim çawa? Xanim merde. Ya, merde. Homa rehmê xo pê. Çi wext merde? Di serrî. Di serrî. Senîn heyat zor a pê bîya xonim? Vallahi zor işte, mando tek a. Ma se kirî, na rê şukir kem. Ti ra zaf hes kerdinî? Cenab-ı Allah şükür ki Allah'a düşmedi. E, tabi, tabi, şükür. O dünyasına gitti. Xonim zaf hes kerdin? O da ne demek, ne demek? Hes kerdin. Yabancı nêbî, tepe ma ra bî ya. Mordem ma bî yani. Bîya yê heyat zor a tu vana? E, heyat zor, zor. Heyat têna nîşin. E, nêşin. Tek nêben, nê? Nêbeno, tek nêbeno. İlla ki hayat arkadaşın olacak. Heh. E, tabi, men musen, men neway ser xu ben. Tabi, tabi. Öyle tabi canım. Barjê tewnîyen heyatê ti ra vejîya şî. Öyle, öyle. Zor a? Zor o. Zaten emin bi gorem to ra ba. A roza ke bimiro, ma ne hurdmînî jü oda de bîme. Na va duvanî estbî. Hata da merdîne ra, hata da ez merdîne ra. Mi se kerd, sön îne ya, îne ya, nalena. Nalena. Nalena mi, vêşto ra mi elektrîk na pira ke her da. Her dam de, ma çenê ça nêkenê, na de zaki zaf nêesto ama mi seke fekê xo ra virti ra. He, virti. Ra. Mi xeber de domano. Va bêrê ma sima gina war. Ama doman ma, ama lacî ardin. Berdê Gök'e, heta Gök meydanê berd, uca de merdi, pêşer. Homa rehmê xo pek. Amîn. Sağ olun. Peki, bon ma tir zaf teşekkür kên. Sağ olasın. Ma omey tîya, ma dewê şima di, ma şima dizdî, ma zaf bî şa. Sağ olasın. Ben de size teşekkür ederim. Kamera ma ha uca da. Ti çoyir silom kên, ti komir silom kên bik, bon ha uca da. Wa da ma min de esta. İstanbul de arî kyo. Na va namê xo Emina, Gülseren a. Gülseren, sana selam gönderiyorum. Wa çêne da mi esta Quma. Arê ke, arê von selam ki dire ruston. Jü da min Pulur da, encümen da. Ovacığı de. Ovacığın içinde. Ovacığı de. He. Pîyerûn ir silom kên? Arê selam kyo. Peki. Fatma. Namê xo Fatma. Fatma wa. He. Peki, Xal Munzur, ti gonî xud, ciwonî xud, ti kilamî vatinî? Kilamî, kilamî? He. Nêzan. Nêvatin? He. Ti xonimir nêvatinî? Nêzan. He? Xanimir se vaj? Mar yo kilomek vaj, kilom. He. Serqî. Ma nêzon ki. Ti nêzon vaj? Nêzon. Nêzon. Heq bi nêzon. E, tamam, ma zwar nêdon ti. Vallahi nêzon. Bizanî von, çama vaj. Ma ana dês xu tîşon, ma îtya ma biqên, ma tir zaf teşekkür kên. Dewid gêrayîşê ma dewam kên, biyerê ma teqîb bikên. Bîya pepûk sona wemser, halê soçî yenê to ser. Bîya pepûk sona wemser, halê soçî yenê to ser. Xosmo bena yena peyser, Heq bo ma kunîm namê to ver. Xosmo bena yena peyser, Heq bo ma kunîm namê to ver. Ax lemine, lemin derdo, derdê to zerrê mi werdo. Ez salisiz na bikeso, no derd to ra mi rê mendo. Ax lemine, lemin derdo, derdê to zerrê mi werdo. Ez salisiz na bikeso, no derd to ra mi rê mendo. Ey, vallahi. Merhaba. Merhaba. Zaf weş va ya. He, sağ olasın. Bunu, sağ ol. Zerre ma ana kerd rehet, ti helna. Nomê ti xeyr? Namê Gürsel o. Gürsel. Se kên, durum senîn? Vallahi rind o. Rind o? He. He, ti çi gure kên? Normalde ti saz cenên, se kên gure? Saz hem taksicînî kên. He, xebitîyenî tîya? He, hem. Ti kotî ra yî? Ez zî Çêdag o aslında, Îvacix işte. Îvacix ra yî. He. He, çend serr a Îvacix ti? Yanî ti bî nîvî tîya Îvacix? Bî nîvî ya. He, tever nîvejî? Nîşî. He. En çara hana kot ti vîr ti va ez saz bicên, kelaman vaj, ana çara? Tabii, ortaokul zamanı de bî. Asur nîya sevda ame mi vîrî. He. Saz zor nazad zinun ya. He. To o çax ra hana alaqe ti est tede? Est, est. He. Xeylê zaman ya zinun yanî. He. Ti çad cenên normalde, ti şin veyvon id ya çi? Son veyvo konser monser suyum ya. Veyvan zinîm işte. Konser iz donê? He, konser suyum. He. Ti bi xuz kilomun nusenî yon? Ne, araştırmış kemi, koytuk esta, yine aynı vay mı? Düzenlemiş kemi. He. Yine aynı vay mı? Ti bi xu nênusenî? Ne, baxun vanı nêvato. He. Çira ama ti zerre eşq çin? Nêmando, yoksa vato. Ti hendek çin, he? Zerre nêmando. Peki şima se ken, Ovacığı, Tunceli de heyat senîn a? Vallahi işte îta de tenê tarım da uğraşmış benim, zafirî. Ondan sonra hem saz zinîm işte, suyun veyvun ya müzik de uğraşmış benim. Hem ki taksi esta, taksi guneymi. İşte hem usar hem zimistan îzadî ma. Enik ho pê ma do, şima nomeyê tera von se, Munzur a ana? Na, Munzur Baba, he. Şima von Goze, Gozeler şima von? Hem Gözeler vanê, hem Munzur Baba vanê tanê. Munzur Baba îtya o nê? He, Gözeler vanê, Munzur Baba vanê. Eder ma ra Munzur Baba ra behs bikenê, îtya çi kutsaliyetê, hesasiyetê çi to? Îtya zaf nêzon. Zaf nêzon? He? He, hikayesini zaf nêzon. Nê, nê, yanî şima yenê tîya şin senî? He, ma yenî îta îşte, îta jar a. Yenî îta qirban mirban kenî, îşte loqme kenî vila. Yanî semê şima îtya ca bimbarek o, yanî mibarek. Evet, bimbarek tabii canım, uza şey, şima qij mi, şima yên pîknîk kên, her çî kên. Hem pîknîk kenî, hem îta de qirban birnenî. Ti von qe ez îtya ra wa her çî mi va, ti zî binê vaj. Ez zaf nêzon, hayır. Eka von de, von Faysal şo. Bunlar nêzana demek yanî. He? Ne, estağfurullah. He. Wele ma zome va, heta şima nîyer îtya, şima yanî nîben nê? Yanî gereka men ome îtya, men îtya bivîn. Tabii. Munzur Baba. Tabii, tabii. Kam şar omnon id ma vaj wisar id yen îtya, pîya qijon xwu tever ra, teverê welat ra. Evet. Şar yen îtya se ken, xur wer wen, çîyon ken, duayon ken. Nê, yanî oturuyor çîyon. Yem îta duayon ken îşte. Qirban. Von et ra zaf zono. Gerek ti şêr bimus. Evet. Et ra zaf zono. Hı, ti ma zaf. Peki ma ti zaf teşekkür ken, semay kilomon ti. Von kamera ma îtya de ti çoyir silom kenê. Sağ ol. Onlara selam koyun. Sağ olasın. Onlar kom? Ka eminî. Hemin. Peki, ma ti zaf teşekkür ken. Teşekkür ken. Sağ olasın. Belê, şima zî vînên, royê Munzur ha pê ma da, Munzur Baba ma vonî tîya ra. Îtya yo cayo kutsal o, cayo bimbarek o. Şar yen îtya. Ma zika îtya de ome, ma îtya de asayîş weş muejnê şima. Eka programê ma dewam ken, biyerê ma teqîb bikerê, bigeyr o bivîndê. Jîne wa zêr û duyena dîlbera Dersimî, way way dîlbera Dersimî, way dîlbera Dersimî. Jîne wa zêr û yena dîlbera Dersimî, way way dîlbera Dersimî, way dîlbera Dersimî. Bajî peyênê ci rê wî bimirî, dîlbera Dersimî, way dîlbera Dersimî. Bajî peyênê ci rê wî bimirî, dîlbera Dersimî, way dîlbera Dersimî. Erê mi rê kulo derdo, tu rusnenê mi va malî, dîlbera Dersimî, way way dîlbera Dersimî, way dîlbera Dersimî. Erê mi rê kulo derdo, tu rusnenê mi va malî, dîlbera Dersimî, way way dîlbera Dersimî, way dîlbera Dersimî. Doğanay guneko meklewê tu rano, dîlbera Dersimî, way dîlbera Dersimî. Doğanay guneko meklewê tu rano, dîlbera Dersimî, way dîlbera Dersimî. Ono hefte Biger Bivîn îtya d qedînen, ma yewna hefte pey yewna program yen şima ver, eka hol bonên xwu ra, xatir bi şima, weş bimonê.